Sigmundur Davíð Gunnlaugsson fauk 368 atkvæði eða 97,6%. Forsætri eftir, formaður kjörstjórnar lýsir Sigmund Davíð Gunnlaugsson, réttkjörinn formann Framsóknarflokksins til næstu 20 ára. Kæru vinir, takk ykkur innilega fyrir þennan mikla stuðning. Það kom til mér maður áðan sem sagðist hafa farið á öll flokksþing Framsóknarflokksins undanfarin 50 ár. Og þetta verður það langbesta, að áður en áttum líður mun vakna ný von fyrir Ísland. Framsókn Íslands er að hefjast á ný. Takk.